Жара фонд Апсны, Апшгарала, Хатара Ицбах, Сфар, Ставку, Бера фонд, Хатарна, Окталь, Чкоту, Ипзурана, Насги, Труктулинхо, Хадиаспара, Насашек, Шчица, Ирцбель, Хатырзку, Хайбашира, ветеранша, Шерешзы, Мачки, Адам Харги, Швала Казара, Штыз, Шахамта, Кучкот, Шана Шарц, Убриазыхана, Хайклерги, Хартык, Ажам Ицхуша Марщиква, Яра, Микрофонах Даск, Херстахуп, Сумер Бугуа, и Шигбры Шияра, Хадаразилыч, Варбжараты Афон, Апсна. Афон Вилеп на Баусро Картера, Ирнахбана, Хазат, Вилат Зумаха и Харадзе, Буха Лаура Касшаму, Насхышук Сирила Дзанаиме Пнагахо, Хархар Карачала и Лапшим, Ауснакза Tukadaradza, Акрыпу Куинс, Ханткара, Хажлар, Цыханицхарадза, Захаргир, Авапала Хвы. Сомер, Анжелмо. Того, заиграв казар, взяла кабель, прикасывая столу, организмон, аямуша, аисша, айсша, Ачули Халаганза, Ура, список на Тусутахи, Аба, Псиухамишин, Абха, Амниаскара, и Пассади, и Чирказ, и Табуха Хараха, и Сарвахетаха. Сараусала Газон, и Табуха Джи, Ахарахаб Хазар, Хавалза, Уиззиграб Хазар, Айбашран, и Ейбашис, Яха Ацхара Раха, Абри Ахамта Хучирахто, Хаисчуру, Хайбашчуру, и Табуха Ирахм, Убри Ахамштра Бурахан. Уямштах, Хамбада Виларабжерту Кулапсына, Аисча, Апсынин Хавайблар, Диаспорин Хавайблар, Искинаги, Айбашран, Зиглабха, Айбларабха и Гылас, Ейбашис, Хачкунча, Айхабача, Аисча, Адгалара, Ацхара, Рытара, Ахавалу. Убриханбе, Убриза проект Юмзапка, Халагахе, у идея Сизмо, Джабаги избаз ихски сарстахубов, Тайом, Тайчкотою, Яша Гипшасот, Зиграбха Заханалага, Хахим Заралот Хасимсаргуянагу, Избанзари Мач Замыз на Сабре, Афуризан Ятоко Финански, Абри Диаспора и Харту Ацхара Рарула, Яхзыка Цома, Яхзыкам Цома, Схуцунаха, Юмзуйнуцкала, Турклуинхо, Англиинхо, Апсынинхо, Хавайвлар, Диаспора, Хаису Хаши и Харта Зацхарарла, Яха, Абри проект Ихацов, Дара Хагуяфу, Убрякунпи Яха, Вейза, Харасписак и Хартас, Хаису Хашвер Захан,
Вейзесера, коляска хамупеха, убартакун ю, айбиштан ейбишиз, инвалидчо хаисчо ирахтун, егирек юба, акуты реабилитационный центр, диаспора, рехзала, жиларбюджетный фонд хаксала, адыгла рахтаряту. Хам бадауи харахибстазар зинза и сахзамаха. Агур харахучу сасубияна гур, абри хастол ашибсчиц, да чагугрик атана харахибстазар зи мачки жара ацхара кена тазар, убела харахагуду, вахакам зарка янтахам, загирила шапсо шашом шхацка. И табу фешасор, и табу ферасор, адгылара и хастаз, ацхара и хастаз, а есть хашчу зиги, зир взялать. И колонзар زي تزروا ذكرى كذا اليوم وقتها على يعتبر يحير بعنا أدرنا информация هاي أبوزا. Уйо обсказали, ачги гемсе гизеги, а басочку похочу калаял. Абри юза ус берюнес ус взек халчет хагуяна гоза из бзоро капхето аслан теркба. Музыка кап хабра сашачкуна Ефрем чкуту ичара жахайбхит. Нас бзия хайбабо истимша хактуха куйбахот. Аха ега бзия хайбабо зари хактуха куйбахо зари. Злизна ауyu ичапха игуло итагула заша yeni izlerim kava yeni izimdirwa darira ço. Yara yam khahvet akıtırıcı итагула zaşa şaa yoduyuz. وريت أحسن نبحن خالد يهدي حفتسنا جراحنا نرم دقوا جراح زمني وحزماي وحالتها عبريا كلاس ورز بخ شريك دو سرا سقوس نرخي يك خمس غشين يا رامش حفل خان مش وقت خان ناس ساعون يا ريم هزوجا فيسبوك بجدوم يجي وخي ورقر دار بزير خالص وي وبرا ناس سيوس شركة بخير أسيد يسش Ayayla dud zahaylar yirgit. Yissimşanas am tanayla kabrah nevit hala pagyot hala çurbot hay gurdu taxa. Yiqo pabri yüze apsınız xakustaz repşirip staza rakustaz avagi rtagıla zaşa baso. Abri ayay ramış açını abart hava bas işiqo. Şaa yaşozi ayayra ala pagyara ala çuqara. Obri hara يحختم بريا الصراحة زخوت الاستخوب سمعان واحد كم زرق سمعت بري لكرة بشنا بسوا بس ناس يرازنا إسطنبول دي أبسو كلوب خدا هاكان داسي ساعة بجاك رامشتخ أبس سقيال سيدارة زيو هز ويسس خخيز قط سرينا سكزودي ناس التليفون سيزاسي قرقت حاشة يسقبها أبس سرسكم أشوت يمن دزوبري يوزر يهد أبس يخززا ودرادرا وبرجي أو يداري بياخذ رتبيو أشوت يمن دزانيها سرجي عن شو يوزل شرح حيتان دزي ألاندز سجوي ستنا حيل وبريس شسخوتسوز كراسنادار وسز وستربلوت يا دقش كونك زنزات سمبزات زوستو يسدرزو علي سيتشكين يخزب يغلب ويدس زاسي سرجي تسرق أسبوع وسنبخا أنا خن تجدسيت أنا خن تجدسيت ريا شرط باو شونزبا سراسفر أصلاً إذا مثلا سالجا شرط باو زر سيسلم شر ألود حنيزا إذا بسحن راب خد سزاز درجة تلفون خدا سونر راب أبس ولا جزر ينقزا يالم شر ياجو ناس هريخا هرتابي وسنيها سرجي يتجي نسجوش نقيد هوا أقدر آخر أسد خرايم جاكوا يبزينجي خاص قليل وجه تربطلا أتوقع جرا مدرسة جوسي وين ما نشكونك وبرين يركنا أكتا كون يا كلا كذا مريم هان هذا أديك حقدو وبريل خنزة أنجليا دو يشم يشتي بشوز أبرا يقدروا يتوا أبسوا دقة خيط كله ده حبوب ويرزنك وار شبيوك لرجلين وبرد درا أبس خمات جماعت يتصنع أبريزة برا نيزر جوز يتخرج زالش يتجبند سرست نسجوه أبري أي بشرام تز شيء تقولزه شيء خدزاوزه وبس يوم يبرجي ناس دانيا دنا كوبنهاجن هوز
ашуа, абазақәа, убарҭ дара иааидгылан урҭгьы ицхыраара ҟарҵеит. Нас ҭырқәтәылара арахьӡқәа абыржәы шәаамҭа маҷк избоит, аха ирацәаҩӡам уи зыхьӡқәа зҳәо ауаа рымчала иаразнак абри аҩыза алҵшәа ҟалеит ижәы Алис Сечкин, Алексей Левенюк. Алексей дурысуп. Ара ижәы аԥсуааоуп, аурысқәоуп, ашәуаа усгьы ҳаҳауп, аҭырқәцәоуп. Амилаҭқәа рызегьы рыбзиабара, ргәыбылра, иара агәыбылра ахьӡаҳҵеит абри апроект. Абра иаду раԥхьаӡа ацхыраара аазышьҭыз абар Алис Сечкин, Алексей Левенюк, нас Зеки Кабба Германиатәи, Мустафа Ташкын, Тамара Емрах Иаан, нас имишьеир ҳақыҭақәоуп, ескишьеир убри ақыҭауаа дара еизганы акаҳзаархәеит. Аԥхьан исҳәеит Аидын, ара ҩыџьа сҩызцәоуп, рыхьӡ-рыжәлар ҳәа рызҭахӡам. Сиздыруеит шәыхьӡала иҭабуҳәагьы раҳҳәахьеит. Нас Мериемхан Гәл зызҳәоз ҭыԥҳа, Зафер Сабан, Мурат Ерушь зыхьӡу абра абазараҿ аус иуеит даҭыргоуп. Аказы усҭахуп иҳәан аизарак аҿы дааит, минуҭк уздәылҵуазар иҳәеит. Ахан ҳаигәырӷьаӡац ибзиара сыҟами, сыбзиара имам. Абас аԥара иакны иааироуан, ари закәыз исҳәан, интернет аҿы саԥхьа саргьы сацхыраара сҭахуп иҳәеит. Сашьа сара ари адиаспорантәи еиҿаҳкаауеит, ҳара аӡәгьы ицхыраара ҳадаҳкылаӡом сҳәеит. Илаӷырӡааразык ак игылхӡеит. Ҳара иҳәеит иахьа абра аус уны, са сҭырқәоуп иҳәеит, саԥсуаӡам, абра сааит аус зуеит. Схәыҷқәа ҳалалны кыр рҿасҵозар, изыбзоура дара роуп. Абри удкыл иҳәеит. Ҳадаҳкылеит. Нас Зульфы, нас Айсун, Иауз, нас абра иҵегьы аҷкәынцәоуп рызегьы ирылшоз ала иҳацхрааит, ишаҳҳәаз еиԥш, нас иацыз абара Ümit Şahin, Adnan Doxma, Hakan Bişiri дыҩӡбоуп, Erhan Çolak ара ишәыцеибашьуаз ацәлахә ҷкәына Sevgi ашәыԥҳа, нас Данимарка иоуа ҳауаажәлар Halis Din аригьы дыдык бизнесменуп Ҭырқәтәыла, уигьы иаҳазаап убрантәи. Нас Лондратәи аклуб аҳәҳәеит, насгьы еиҭа Шимали Кавказ дерны иахьӡуп, Кавказ хеидкылак, убарҭгьы ацхыраара ҳзаарҵеит. Агис Зульфы, Айсун, уи шәасҳәеит, Юнус ҳәа ара даҽа ҭырқәа ҷкәынак доуп, ушьҭа даԥсыуахеит быгана дрымҳәоуп Гагара, уигьы дҳацхрааит. Абас ала абри арауаа рыцхыраарала абри аҩыза ус еиҿаҳкааит. Ара даҽакгьы алызкаар сҭахуп, абри сара алаҳәара наасҭа иаразнак ҩыџьа ауаа даҽакы алақәҿырҭит. Аӡәы Елена Анкәаба-ԥҳа, агьи уигьы дадык ҭыԥҳауп, Гәлџьан Алхан илҳәо ашәақәа ԥсышәала даныдажьишәаҳот. Убарҭ рыҩџьагьы иаҭаххозар ҳара хәыда-ԥсада концертк иаԥаҳгап, убри аанаго аԥарала ҳацхраа. Сара иҭабуп идуӡӡаны ҳаусҟангьы ирасҳәеит, абыржәгьы ирасҳәоит, макьана иҳалшьара аҭаххоуп, уаанӡа ҳнеир, шәара шәыбжьыха ҳазыӡырҩуазар, агәырӷьаразы ҳазыӡырҩып, аԥара иазгаразы агәас иҳадгылеит урҭгьы шәаԥхьара. Сара абри иахаҵгылаз, иадгылаз, згәыбылрадаз азрызегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит, шәыхьӡала. Абра иахьа ҳзеизазгьы ус ҟаҳҵар ҳалачырбабаз ҳнакәзар. Даргьы иаарҵаз шәара ишәықәшәаз рдыра, абра ҳажәларгьы шәара шәҭагылазаашьа даҽазнык иеилыркаараз аҳам. Избанзар ҳара шәара шәҭагылазаашьа ианаҳзеилымкаауа, ианаҳхашҭуа, ҳара ҳхатәы проблемақәа ҳарылахәыҷны ҳанцо даара ирацәоуп. Абри аамҭа кьаҿуп сара иҵегьы шәара шәҭагылазаашьа анеилыскааз. Шәыԥсҭазаара даара имадаҩуп. Милиард ҳалшандаз аамҭак акәзаргьы шәара шәыԥсҭазаара абри аӷьара абра ауаа шәрылагылараҿы иаҳзырхынҳәуандаз. Ахәшьара иагааҳзаргьы уи аиҭахашьа амаӡам, шәара абри аҩыза иахьшәыдышәкыло иҭабуп ҳәа шәасҳәо, шәҳагымзаап, ишәыхәҭоу ҳдыраап. Анцәа иҳәа
أبي فخا ورزق فخا في الشتوى جشافك على ن شري شوك وشوك شوك تشرتوا проблема произошла ويسرا сейчас يهو есть артисту куда реально все поищет تقدر شو تسكت تنظم أبغى ماجيك سرق شوية تستوكو ويونس أيونن زينا قلنا شرطو ماجيك شوية أيه هنا من شرطو إزمان زي كانتو مثلا وديو أيه هاي بتراي مخردارة إيمان شلو سرسقتها يبستي دبر بزي الناس يفسربون أكذا تفسرونه يسوق أزاريات كجاك أزاريات كنا جوهم كلاك بدايك وسيتو وسرحو هاري وسو جسشون بدايك أنطلاق يجو بالرحية جسشون وسو يسوق كجاك لا يتونيا أزار ده أجلس نقول إلى زيارة إن شاء الله نبغى فردي يحضروا يجوه وشتا أما مزامو قام بزر بحري حسن دروي فريق دروي أجلس كي بس كراك وزر حيتسخرا يسحو أبريار بس خاش زر سزر اسمه دسخاش اسمه أيه مو يجا خاش أبر أنا نسرع ولا مثلا راجرو ماشينو أكثرو أكثرو رزقي بس كتبوا أبرا يغبق وصلويت أي بشرة مش تحتاج اسمه يقدروا ده بس نقول يوخي دار جبا زبخويو سرا أبسنا أجبا عدز بلز هاي بشي شرزهان ياد نزالة كم ترى زبزول كود بسدا إنا قاعد يحسدها بس يادنا برانزا أنا بيقول يدو في أسفل أنا سبراي ده وردا أحسن من شيء وزارة يحبه أقولهم شبا أقولهم مستقبل جبان خدرات Сейчас ввел, я не хочу забывать. Вырвавши полную нашу спайцпхица. А хайлы капсна, يقدم ترخص خرارة حزكي أبسنيك نخو رينتين يخيل أبرتاج من في دقلن سونير وقتها يكت يارو بقلن نخو أبو حلال را خيط كلا أرى وقتها يحيط أبو حلال را أنا تسيما زمحا يجيخ إيه كوي بحبزوز واتر كودق أنا ورزدق أنا بصدق أبو حلال هو بيبش بزيا روندز زخخت نزز زخيا ميكزك ونفسي زخشاز فهمي خيفة خساز دار ويدر خسر فيقو بارين خسكير وبشارك وشوات بري تسكاس يززقو أبو بزيران تشفيتان عريب وشتخقو يخوج زازجي أخوش أدو حنيقة زم أو يتزرقرقا ماجزك زي ماجزك يخا أزويجي بريخي وبيجي كريبسو كان بزيلان صح نشتا دارين خسكير زنيلاجي شيايوا أبو بزيرا جي أخشرا جي تخو أبو بزيرا أكو فرات شراش عبسدزون أكو فرش أي بشنام شوك بوزيبش أبو بزيرا بشاك بود شيايوا نشكي تسان يتسك شزرقوري خشا أوز كورن بخش الله أبسنير خيد كلا أبسن زحزوك شو خيد كلا بوجرت يبوجا أراشانا بوجيو وزريولا كيجا زمحودا خماچ كويقو ماچ كويقو أبستازر يجسكاوا أبس يتسكو وس مدوز غوارو شبستازر سكينن شيخي زادرين خسكي أبشركو شيخي شو يجسكاز سبشي زحاوا يزمحاوا شبوت غرخاوا يايوا أنا حكوا شو البول ورا خان شو في إنسان حجم خان شو دي داري تبو يدوزي داري تبو سلمى إسقاش تزكاة السرمو ويجي أري هنالك الزكي كبا أري قران ده صحيح بتوقع تزان سرا زندا يرلس كوت بس يتسربو وبس أحسب يهد أسخر أنا بزي عزاز
Гуранда, асаха атана хам тасихалтати. Гуранда иласвана рик гуранда гушта асаха такой усфио масдирма, он саха кул зумбил удалги. Арт рызги сара асаха тохн ишпар стол хет тохм хад. Ай нас يتبو بس جرامة هم حورس في الشا وبرينا أحسو ما حقي حرقش أساخك أحزاء صحن أساخ ألتت أرا يقطع حقي وشتب جراند أساخ ورت رزق يروي تعم تسر أبسو بيا ويجي راب خزانة وبري أيسن يلا حركب ناس زلفة وروي لرا دايت لرا أي لرا عجت زختني إلهتو يخدم شرطو يزن تجحنا تعمل جوز مراتي نسي نسيات يبزيو بنصيحي شيش بويبش را جاب خيتوب أواكلك أنا بشا رخيت قلا ألقشا وبريقنت فيروزة رسيمها أجل شاكت جاكوان تسيشها وبريقنت سرد آخر أصلا استخو يرا حبسنا يكون خوا نس يا شو بيبش رجي بشيتها يمي بيشز قدقم يخا بيزنس نبالك وبرت ما خو يادم خارجة جيدم زرق يخاز قلنا وبري ما وتاخ كيزار خرم زرق يحباب أباس نس كلاسك كيزار قصدك وبري نس أبريقم تجبشتو جنو وبرا خاتك وبريوزه الشارع رو الشارع لما بخبر الشارع أبسنا خبيت رزاز كذي خبر أبسنا أباس منه ينتوي شوي كفاية بس أسرع رشة تجيبها أجلس يتبوك حراس فوت بريدخل جنوه حاشة هوا عجلان بريدخل على حاس تزكيز بان زرات حرا حاج كونسرو حاج كونسرو يربى قلان زروب وبرد يرتي بشوز ياي واش شتي شد استخدمه تنزل طريق الموزيك الدنيا يا الموزيك يبشرفوا أتوش الخواب صار سير شيء بعد عجلان يرى يخلي أخو سايشكا عجل بالشالو يرى أخو يخيم يبرسوا Владислав Григорий Пардин بإيحسخو أحتبشا أموزي أي حبل أبسنا فرقات زيادية هترزقو أي بشر الجيران ساشترا شرفجابها يحاولوا تشوفوا شاس يحامل أخا هالشارع بماجو يخبز الشارع عشنا أبريج كارا فصاز زجير شيخ زوجي سخ زوجي تبوك هراس فرستخو يا خاص شو ما قلت زنيو يتخصصوا بتقوا خا قوي تبوك بدون زنا بس الشارع فصازي تبوك يجز غاز زجير ياي واشو شدنا هلو شارع خطالا أربعة زور يبجر زستاز عرب جرك بسات جلك شريستس يجزير غشوي ماچ يادم زرگش بوزر چخشه زستاز عرب شا شريخا أبسنا شخرش زستاز عرب كشت زستنا خا أيتسو يشش تخشوا يا بار شرش زستاز عرب يخو تسبيانه يشخ شازرلوش غوري خلشاش خيزاي شامزيلش نياي خطالا شرگي شتاچركوكي إذا حوازكي حواجر زكي تبو خارج صدر ألاقي خارشوي وبريكن براندا عشان بموقع عشان تصير حزرنا هلا تبوب شاحد أبسنا زيد جاب خير خد خلقنا شريش مرش تخوش تارامس شبستا زارخ تنزنا أخاطر شابس شقول تغيها تقيل جانر تسنا هغاقيب خبتيت تجيها ديت الشمخيت شرقنا Уважаемые коллеги, если позволите, несколько слов и на русском языке. Директор Сухумского реабилитационного центра Влаша попала здесь. Как вы знаете, два электронных коляски также мы сегодня передаем Сухумскому реабилитационному центру. Здравствуйте всем. Республиканский реабилитационный центр для детей с ограниченными возможностями функционирует в Абхазии уже 2 года.
Здесь проходит реабилитационное лечение детей с ДЦП и другими нарушениями. Нашим детям постоянно требуется поддержка государства и общества в целом, чтобы иметь возможность достойно жить и развиваться, чтобы бороться с болезнями и преодолевать их. Государство наше для таких детей создало прекрасный центр, где они проходят курсы восстановительного лечения. Но и большое значение имеет спонсорская помощь таких организаций, как Международный фонд ОБСНЭ. Хочется рассказать о некоторых аспектах деятельности фонда. За время существования центра Международный фонд ОБСНЭ, лично президент фонда Богу Сунеглы Джемович, постоянно принимает активное участие в решении наших проблем и наших детей. За счет средств фонда была оборудована игровая комната с множеством разнообразных приспособлений для развития детской моторики. Совместно с Международным фондом ЮНИСЕФ фонд ОБСНЭ оборудовал уникальный в Абхазии кабинет аудиометрии, который позволяет выявлять нарушения слуха у детей даже у новорожденных. Международный фонд ОБСНЭ принимает активное участие в организации и проведении разнообразных праздников для наших детей, таких как 8 марта, День защиты детей, Новый год и других. С помощью фонда ОБСНЭ Центр организовал праздник с проведением выставки работ наших детей, посвященной 2-летнему юбилею нашего центра. Международный фонд ОБСНЭ оснастил центр разнообразной техникой, таких как компьютеры, ноутбуки, принтеры и многое другое. Также Международный фонд ОБСНЭ спонсирует поездки наших детей в дельфинарий множество раз. И самое важное, Международный фонд ОБСНЭ оплачивает дорогостоящие операции, нуждающиеся нашим детям, проведенные в Ереване, в городе Ереван. Фонд постоянно снабжает центр продуктами питания, бытовой химией, предметами для ухода наших детей. В целом, деятельность Международного фонда ОБСНЭ очень ценна для нашего инновационного центра, для нужд наших детей. Такая помощь вызывает огромное чувство уважения, благодарности со стороны родителей и со стороны нашего коллектива, нашего центра. Сегодня Международный фонд ОБСНЭ сделал очередной большой подарок, подарив 2 инвалидные коляски детям из числа наших пациентов. Этот подарок позволит 2 детям иметь возможность самостоятельно передвигаться. От лица коллектива Реабилитационного центра, от лица родителей наших детей, позвольте поблагодарить Международный фонд ОБСНЭ, лично его президента Гогу Асунера Наджемовича за большую помощь, оказанную нашим детям. Позвольте пожелать вам процветания, всяческих благ в вашем благополучии. Спасибо, дорогая. Выдержала. Uçtan izin haş prozer muske muşka kanhe haş uçuz talon şala bra çitsa kokana. Aí na São Dara veteran já qualquer parte da Sarara. Bu ya içinden girin mi? Яшина абри ацпрare hauz ari guapora duva hatkot art invalid trust is banzer chika yunitska era kama kuna na naga u gedara kremso ari galas ka abdi po obrindara I we got abri just gaz agarom aufser roma Зигёптяй шкотова ракунергона физики тупо патасо. Они субас скуяны год харин габаш гюс ксрома амч фирги шо харгус хан убранд запсатана حبخنا بقى يريق وبيشين كوا بدرك سي ما حد حاجه شوال شهر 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 ده بسنا شوف شو حسات جو
потом запустил назад, потом закончил. И литовский сахпег, а да не будет что-то ба. А я как бы здесь пахца, здесь улыбки пахца. Да что же, а вы, شغولي حتحين على السلام على зато и назад не бежим. يتبوك يدوز نشوف شو زي جبريل شو زي لا يأكل براحته يشرب ونجين السفر ويجي عشان شو نسيزون زبريل شو زي شو بدو بايبي شو نتنعي السفر حنيبه بوم بس أول ديرو كذا حمل هو قد شرب من تونسا ينزل سريس مشاي توسي ناس عم تفكرنا بس الإنترنت في زبيدة أحيانا الإنترنت استجاب خنا مش تشوف تيل دزست ورا بس يرجع كاس ورا زبيدة تبوك دوزي أبرا يلا برزق السوق شو بيدوزن يتبوك أي هرسي تبوك حتى هل شو زوي السرا أمسك الزاوية هذا إيش إيش طبعا شو كيرفست تخزل بس يوزمر يزو هاي بسيطة كبيرة يحتفظ الجار حتى بسنزي زعوزي شو بس بزي بينه عن شك ونزنا حقاقة خزعت وبريوب كان موسكي بشيء وشربي وسيلة كان جدوف يربزي رزقي بدو أو سنزي ونبقى أو سورة جديد أو سنزي سنزي أنت الله بسيطة الدنيا خاني حلولي ذاته أيقم زي التوب يقول لي شو Русак за Руштан и Холодза первый телефон. Запишем и потом